Alor, Bernard. Bonjour, koman sa va ? Sa va, moin, bin, in, alor, i paré ke sa fé in ti plézir kréol zordi. Bin, in ti plézir kréol, in ti roti pork. Ti roti pork, in. Ouais. Zis pou mont demoun koman i fé in roti pork. Pétèt pa monté, mé rienk koi. In, parske tout demoun i gingn fé sa, in. Lé bon, la, de tout fason, plézir kréol, le ti plézir kréol, i sèrv a sa, in. I sèrv a sa. Zis pou fé in ti pla konmsa, zis pou mont anou koman i fé le ti pla, in. An tou ka, koman i komans in roti pork, alor. In, a out fason. A ma fason, ouais. A out fason, in. É la, donk, dan la marmit ke, ouais, fine alim do fé la, oui, le sèl. Mèt in ti pé de sèl dedan konmsa. Mèt pa luil, mèt pa rien, alor. Non, apré, talèr. Non, talèr. Sé pou sa ke mi di konmsa, i sa fé le roti pork a out fason. Bin, konm normalman, konmsa mi fé, ma vi, mé ma fami i fé konmsa. In, é la, le sèl, i inkruste dedan konmsa dirèkteman. In ? Voilà, in. Pa d'luil, pa de sèl, pa de poiv, anfin, de sèl, mé pa de poiv, in. Ouais. Voilà. É la, ou fé revnir ali zis dan le sèl, in. Ouais, dan du gro sèl, in. Ouais. Voilà, in. Ou razout in ti pé de lo, atann, ou in ti pé de lo. Avèk in ti pé le tin osi, a koté. Ah, mé sa, nou la déza. Ouais. La, ou mèt in ti grin de lo. In ti grin de lo, in. Sa, sé rienk pou déglasé solman, sa, in. Voilà, apré, nou mèt in ti pé le tin, zis. In ti grin le tin. Voilà. In, voilà, zis dési konmsa. É pi, ou lès kui in pé. Ouais, ouais, ouais. Toush pi ali. Talèr, ouais, toush ali talèr, alor. Ba. Lé bon, alor, in. Talèr, alé, bon, alé. Lé bon. Sa, sé koi ? Pèrsi, ay, oignon. Pèrsi, ay, oignon. Bin la, olié k'èl lé pilé ou ashté konmsa dirèkteman, la, dedan, la. Non, sa, dirèk dedan, avèk in ti pé de lo. Poukoi mèt de luil, rien ladan ? Tout lé sèk apré, in. Ah bon ? Tu vois ? La, mi sa kouvèr, mèt in ti pé de lo, tout lé mizoté. Parske la, li gingn in ti gou lay, li gingn in ti gou zoignon, in ti gou pèrsi an mèm tan. Ah, dakor. Sa, nou manz in roti, normalman, li doi èt o top, in, normalman. Bin, lé bon, si ou di, in ? Si ou di, in ? Bon, alé oir in kou, Toto. Toto, koman sa va ? Bonsoir Jean-Claude. In, lé bon. Ah, ou tann fé in poulé aswar, mé le poulé i port pa la fièr aswar, la. Se soir, sé roti pork. Oui, mé roti pork, in. Parske aswar, konm dan le monn, i manz pa pork. In. Ou fé in ti poulé a koté pou zot. Dan le monn, i manz pa kabri. In, in. Donk, nou éséy touzour fé plézir tout le monn. Voilà. In, in. É sé sa, nou di, nou fé in ti poulé. In, in. Bin, lé bon. In ? Sa va, in ? Ah ouais. Touzour. La, nou touy ali dousman, dousman, parske ou fé in roti la, i fo pa mèt gran fé dési, ti fé, ti fé. É la, la pa de luil la. Ouais. La, ke lay. A kèl moman ou mèt in pé de luil dedan la, alor ? Talèr, kan mi fé son ti sos, in, son ti sos avèk son ti tomat, tout, kan nou la fine trans le roti, la, nou mèt ali dedan. Lé bon. É apré, nou aranz an dantèl. Dakor, alor, lé bon. Lé bon ? Ok. Pou linstan, la pa ditou de lo, in. Ébin, la pa ditou de luil, in. La, mi sa mèt in ti pé zinzanm. Zinzanm ? Avèk lay. Lay, zinzanm, in. Ouais. I paré ke zinzanm i akselèr la kuison, lé vré sa ? Voilà, bin. In ? Bin. Zinzanm i akselèr la kuison. An plis, sé le pork, lé pa in pork dir, in. Ah. Tré tann, sa. Ah bon ? Ouais. Dakor, alor. É la, ou lès kui ankor la, in ? Ah oui, la, atann, mèt in ti pé de luil, parske non, luil, li, ouais, si nou sa mèt de luil, apré, i fé tro de luil, ouais. In. Fo nou manz, nou aprésié ali, fo pa nou, fo nou san ke néna kékshoz i égzis, ouais. Ah bon, fo fé li natirèl la, alor. Non, i mèt in ti pé de luil talèr. In roti pork san luil. Talèr, talèr, mèt in ti pé de luil. Talèr. Ou sra pa in pé blèm, non, apré, la ? Non, bin, kan sra fini, ou va oir. Ma oir talèr. In ? Sé bon ? Parske ofèt, néna ankor in ti tomat, ankor in ti rousine la, avèk lé zépis a koté. Ouais, ouais. Kan fine trans le pork, i mèt dedan apré. Lé bon, alor. Lé bon ? Ok. La, lé bon, la fini bien revnir. É la, sé la ou sa razout in ti pé de luil, in ? Ouais, déza, la, mèt déza de luil dedan, ou la vi. Ma vi, voilà. Ouais. Li la fé son luil li mèm, in ? Voilà. La, ou razout in ti pé zis pou alé, pou fé shanj in ti pé de koulèr, in ? Voilà. Sé sa, in ? Voilà. Lé bon, alor, in ? Lé bon ? Ok, alor, lé bon. Super. Alé, bin la, sa kouvèr, alor. Lé bon. É la, li fé pran la koulèr bien mèm. Bien. É sé la, apré, ou sa mèt zépis, ou la fine mèt zépis, la ? Non, la, mi mèt zépis, apré, mi sa, apré, la, mi sa tir ali, mi sa trans ali. Ou sa trans ali, ouais. Apré, nou fé le ti tourné avèk le tin, le ti sos. Apré, nou mèt dedan, nou kit mizoté dousman. Ouais, mèt in ti pé tomat osi dedan, voilà, ouais. In ? Lé bon, la, in ? Nou va oir sa talèr. Bon. Sa avans, sa avans. Ah ouais. Ouais. Alor, tomat, sa avans. I avans. Ah, bin, Bernard, pa mové, in. É ou té koné out mésyé té gingn fé roti konmsa ? Ah oui. Ou la fine manzé sèt-la ? Oui. Tout fason, ou la fine manzé, alor ? Oui. Ah, dakor. Tout fason. Tout fason, ou la fine manzé. Tout fason, ou la fine manzé. Tout fason. Tout fason. In, sé bon, in ? In, rogard. In ? La, la, la. Bon, la, sé bien dedan. Lé déza kui ? Sa, sé le poitrine, sa. Poitrine i kui vit, sa. Bin, poitrine i kui vit. Poitrine i kui vit. Apré, nou néna sa. In ? Sa, sé lé rouèl. Ali pran in pé plis de tan. In ? É la, sa razout in ti pé de lo pou fé kuir. Voilà. In ti pé, ti pé, nou fé kuir ali. Ti pé, ti pé. Ou mèt de lo o fur é a mezir, in ti pé, in ti pé, in ti pé a shak instan, in. Voilà. É la, fé la kuison. Lé pa konpliké fé in roti pork. Ah non, la, nou mèt in ti pé lay. Ébin, le pèrsi. Ouais, fo bien asézoné a shak foi. Shak foi. Hein, pou le gou. Le gou. Talèr kan ou va gouté, ou va di amoin nouvèl, kouzin. Lé bon, ma di aou. Lé bon ? Ma di aou. La, lé bon, la. Voilà. Ouais, nou va mèt in ti pé zoignon dési. Ouais. Ah ben, nou koné bien devan le kaou, hein. É in ti pé tomat tout suit dési osi. Ouais, in ti pé, non, mé zis pou li fonn. Hein ? Ah, li fonn lo tomat dési, alor. Ouais. Apré, nou la fé, mon frèr. Alor, é voilà. É la, pou sa lès kui ankor in pé la, alor ? Ouais, lès kui ankor in ti pé. Ouais. Apré, kan li sa pas a tab, bin, transh ali apré. Transh ali apré. Hein ? Hein ? Ouais, sa, nou sa mèt in ti lafèr. Ah, kan li pas a tab, li transh, alor, ou fé pa rokui in ti pé kan li transh, alor ? Non, nou sa in ti pé, mé li lé déza kui, li, apré. Déza kui, hein ? Parske ou la vi dopi talèr. Ouais, ouais. Hein ? Sé pa in pat bèf kan mèm. Ah non, non, sé pa in pat. Bin, mi manz pa bèf, mi koné pa kosa i lé. Hein ? Alor ? Mé sa, mi manz. Lé bon. Nou atann in ti instan, alor. In ti pé de kuison. Hein ? Koman i lé ? Bin, lé bon, lé bien. Hein ? Lé bien. Bin. Super, alor. Lé bon. Sa, mi sa mèt in ti pé dolo, moin, li mèm gingn son zis zoignon, sa la. Apré, li andos minos. Koman ou di sa, ou ? Andos minos. Andos minos ? Andos minos. Oui. Hein ? Fine kui, hein ? Ouais. Ouais. La, talèr, lé tan. La, mi mèt in ti pé sa, zis in ti pé dolo. Sa i fé zoli, sa. Ouais. Sa fé dantèl, sa, konm i di kréol, hein. Fé dantèl. Kréol i koné. Ouais. Koné tout sa. É voilà. Talèr kan fini, la nou komans apré, lé bon ? Lé bon, alor. Ou va di amoin talèr kan ou transh, lé bon ? Ok, super. Ok, alor, lé bon, alor. Ok. Ah, la, i fo ni gouté, alor. Ah, ou gout in morso, fo gouté. Mé domin, la teknik du roti, regard déza. Ah, dakor. La tékstir lé bien. Ouais. Hein ? É dan marmit, koman i lé, la ? Bin, fo na pankor koupé, regard, ouais. Hein ? Alor, mi sa gard in kou dan marmit, alor. Hein ? Li lé ladan, ya. Hein ? Kasièt dan la, ya. Roti mariaz. In roti mariaz pou lanivèrsèr. Bin, pou mon anivèrsèr, i fé amoin in roti mariaz. Konmsi ke mi sa marié ankor, moin, de nos jours. Ah, non, non, non. Voilà, i antrèn, voilà, i antrèn, i antrèn. Bin, voilà, i antrèn. Hein, donk, sé pou sa ke dan le tan lontan, ébin, a shak foi sa mariaz, ou lavé le roti, le ti pé la fars a koté, avèk in salad. Parske lé pa tré konpliké a fèr, hein. Ou pran in gran marmit, ou mèt bann roti dedan, ou asézone, é apré ou lès kui. É apré ou dékoup solman, é apré tout lé zinvité, la, shakinn in ti morso roti pork. Hein ? Sa, sété nout mariaz lontan. Koméla, avèk bann sistèm traiteur é tousa, la shanzé, hein. Oui. Voilà, mé mintnan, bin, nou éséy de revenir in ti pé au goût du jour avèk le vré roti kréol lontan, konm té sèrv dan mariaz lontan. Voilà. Pou lé festin. Pou lé festin, voilà. Néna touzour in mèt pou aranz sa. Ah oui. Mé sé le mèt aranzèr. Le mèt aranzèr. Mé sa i aranzé. Ouais. Alé, alon. Alor, koman ou shant ? Koman ou shant ? Hein ? Koman ou la shanté ? Koman ou shant ? Koman ou shant ? Joyeux anniversaire, Jean-Claude. Ouais. Voilà. Joyeux anniversaire, Jean-Claude. Joyeux anniversaire, Jean-Claude. Joyeux anniversaire. Merci, merci, merci beaucoup, hein. Vous connaissez, hein, un joyeux anniversaire de ce monsieur-là, hein. C'est même pas un joyeux anniversaire, c'est un super joyeux anniversaire, hein. Ben, nou retrouv in de sé zour, hein. Touzour nou va retrouvé.